TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ Wakatano wa matukũ 11 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Erastus Edung na angĩ thanthatũ kũĩthw'a kĩthitũ kũtw'ĩka makomishona eũ ma IEBC. Kalonzo Musyoka kũkũlya mũika ũyĩandĩkĩthye ta akũni ma kura mavĩndũe ũtongoi 2027. Mwangangi kũvũthĩĩsya mwamũlo wa President kũatha andamani. Kawaya aiweta vata wa volisi kũnewa ndaĩa. Na ũvũũkyo kwa ekali ma Thange ala makũnĩkie nĩ mauta, koti wĩtwa Kenya Pipeline ĩmaĩve bilioni 3.8. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana Erastus Edung Ethekon vamwe na angĩ thanthatũ nĩmaĩthw'e kĩthitũ kũtw'ĩka makomishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kotinĩ wa Supreme. Atongoesye ĩseso yĩĩ, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwakũlya Edung vamwe na makamishona ano angĩ kũthũkũma wĩa woo kwa ũĩkĩĩku, mate kũlikĩlĩlwa nĩ mũndũ o na ũmwe, vamwe na kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya na kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa IEBC kũla kwĩ ene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani nĩwethĩwa wa ũw'o na aki kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Ben Mũsaũ na maũvoo. Erastus Edung Ethekon na makamishona angĩ thanthatũ nĩwaĩthw'e kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Chief Justice Martha Koome mawakonĩ ma koti wa Supreme mũsyĩnĩ wa Ilovi. I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Today marks the beginning of our service to the people of Kenya. We must approach this sacred duty, therefore, with the urgency and integrity and absolute commitment, guided by our Constitution and the laws of the Republic, but more importantly, guided by the expectations of every Kenyan. Kavindanĩ kau, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwakũlya makomishona aya kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũatĩĩa mĩao ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ mekwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Now that the commission has been reconstituted, it is imperative that you move with speed to undertake the critical constitutional and administrative functions that have remained in abeyance and to begin in earnest and timely preparations for the 2027 general elections. The IEBC, as a constitutionally independent body, is not merely an election managing institution. It is one of the cornerstones of Kenya's constitutional democracy. Your work directly impacts the legitimacy of the government, the stability of our nation, and the confidence of the people in the rule of law and democratic governance. Koome ĩngĩ asya Akenya mena wĩkwatyo mũnene kuma kwa makomishona aya na nzama yonthe ya IEBC, na nĩmaĩlĩte kũthũkũma kwa ũmĩlu kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa Akenya mũtalatalanĩ wa ũsakũani. The cry from every corner of our nation is for integrity. Cry from every corner is for transparency, accountability, and justice. And it is against this backdrop that your mandate acquires even greater weight and urgency. Our country must be built on the bedrock of true democracy, and it is your duty, Honorable Chair and Commissioners, to ensure that this is preserved and it is honored. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndongoi ya ngalĩko ya ũlei Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaendeea na kũumanĩa vanene mwamũlo wa President Ruto wa kũatha ene nthĩ maandamanonĩ ala meũkonw'a na ithokoo. Aiweta President ta ũemetwe nĩ wĩa aimwenda kũtia wĩa wake kana ambunge kũmũng'uthũla. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Murang'a kya Boniface Kariuki, ũla mũthoosya wa mask waathiwe nĩ maovisaa ma volisi, nĩwendaa mũika kwosa kura nĩ kana kũvĩndũa ũtongoi mwaka wa 2027. Stephen Mwema na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwumanĩa syĩko sya Akenya kũkwatwa na kũsikatĩwa na mwĩao wa ũmamai, Terrorism Act. Ayasya ĩĩ nĩ nzĩa silikalĩ ĩendee kũtũmĩa kũthĩny'a ene nthĩ mate na hatia. Ruto anapeleka vijana wa bodaboda pia kwa mahakama na kuwaita terrorists. Una huruma, uko na roho aina gani? What, however, has gone on record internationally ni kwamba William Ruto, a president, has gone against the constitution and ordered that his citizens will be shot. Never mind usema wapigwe miguu. Rex Masai, as Mheshimiwa Munyaka said, alipigwa miguu na akafa. Hebu niulize, ukiamrisha wale wazazi wale na wenye huzuni mkubwa, tukifanya maandamano, aseme piga kwa miguu, alafu upige ukitoka hapa, utalenga kivipi kuhakikisha umepiga mguu? Ni kuua. Aineenea mathikonĩ ma ũla mũndũũme waathiwe maandamanonĩ ma mũika wa Gen Z aithoosya mask kwa ĩsyĩtwa Boniface Kariuki kũya Murang'a, Kalonzo ĩngĩ asya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩũemetwe nĩ kũatĩĩa mĩao ya nthĩ ya Kenya, aimũkũlya atie wĩa kana ayumbe mathakye mũtalatala mbungenĩ wa kũmũng'uthũla. Acting in derogation, in breach of the constitution that he swore to uphold. Therefore, mimi nakubaliana na wenzangu, the best way ni kujiuzulu. Or there should be a brave Kenyan legislator ajitokeze, sema the alternative, Mheshimiwa Okiya Omtatah, is to bring a motion of impeachment. Kavindanĩ kau, Kalonzo Musyoka nĩwakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nzaũ kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, ayonany'a kũlea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo nayo, vala wakũlya mũika kwosa kula nĩ kenda kũvĩndũa ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa Busia, Okiya Omtatah. Wewe relax. Ngojea uchaguzi wa 2027. Leo hii A new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission. Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ni one term ama sio one term? Na mimi nawaomba mchukue kura. Mjiandikishe kama wa kupiga kura, mchukue kura. Hii mambo ya one term haitapita kabisa tusipokuwa na kura. Ile silaha tuko nayo ni kura. Tuchukue kura, tupige kura, tumuondoe Bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Mnasikia? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana vai mũkato wa kũvĩndũany'a silikalĩ ĩla yĩ vo, na kana Akenya no meteela nginya ũsakũani wa 2027. Maineenea Kĩmininĩ kyathĩnĩ kya kwĩkĩa mwaitũ vinya kana empowerment, nĩwathingĩlĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthũkũma kwa tamu ilĩ. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsya mũno ĩtambya ya President William Ruto ya kumya mwamũlo kwĩ maovisaa ma volisi mathe kũũ andamani. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Nyariba Richache nĩ kauntinĩ ya Kisii, Mwangangi nĩwaweta ĩtambya yĩĩ ta ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, nake mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwala, ũla nĩ Vincent Musyoka Kawaya, easya kana nthĩ ya Kenya nĩtonya kwĩyĩthĩa thĩnanĩ mũnene mũno wa ũvungũlu wa mũuo kethĩwa ene nthĩ nĩmekwendeea kũvũthya maovisaa ma volisi. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Mũmbunge ũũ wa kĩlĩo mbunge kya Mwala ndaneenea vaa Mbiũnĩ Kathama nĩwaelesya kana mũtuo ũla ũendee na kũkĩla wa amũika kũema kwĩthukĩĩsya atongoi ala me ivĩlanĩ, o ũndũ ũmwe na kũatĩĩa myamũlo ya volisi, nĩ wonany'o mũthũku kwa nthĩ ya Kenya, na nthĩ ya Kenya nĩtonya yĩthĩa yĩimanĩ ya kũendeea naĩ kĩ-ũchumi, o ũndũ ũmwe na kũkũnĩka mũno katĩ wa maũndũ ma ũseseei na maendeeo. No ĩĩ mũkwenda lawlessness kwĩthwa na kũte mĩao. Yu kĩĩ kĩendeka nĩ Rigathi na andũ make nũndũ nĩmo maketa ũvangĩthya maandamano. Meenda twĩkale ĩ, right ila imataa nĩ sya ũũ ũkwete mavia. Ũsu wĩ wa maana peke yake. Ũla ũngĩ ndaũmata. Mũndũ aũngama asya nĩenda ĩka maandamano vaa Mbiũnĩ, ũsu wĩ wa kũmata. Ũla wĩ na nduka nde na wasya wa kwasya vaiĩ nĩngwenda ũvungũa nduka. Ũũ wa maandamano enda ũke atũle nduka yaku ũvindĩtye. Nao right sya ũũ ũngĩ mwene nduka ũkwasya mali yakwa ndikakitwe. Yaĩle ũsũvĩwa nũũ? Yu tũkethĩa ũmũnthĩ tũkaamũka tũkethĩa ĩ, nĩtwavũthisye asikalĩ kiasi kya kana vai mũndũ ũshughulĩkaa. Ũkethĩa mũsikalĩ oneka ti kĩndũ. Na kaĩ nĩmũtavye nduka ii syenyu syĩ vaa Mbiũnĩ syonthe itw'ĩka sya kĩla mũndũ. Na akoka akalilya akosa kĩla ũkwenda na ndwĩ vandũ ũmũtwaa, nũndũ vala waĩle ũmũtwaa vai mũndũ ũshughulĩkaa. Kana ti w'o? Na kwoou ekai nĩmũtavye lawlessness ĩla tũũmantha, tĩĩsĩ kĩla, yaani mbeũ ĩla twenda ũvanda nthĩ yitũ ya Kenya. Na atongoi meenda nguma, meenda ũnenevw'a, meenda ũsakũwa, meũkathĩĩa kana mũika nĩ mwaseo, na ala mana ivĩlanĩ mayatetheesya mũika. Ekai nĩmũtavye mbeũ ĩsu ya kwananga nũndũ twĩĩkala nthĩ ta Sudan, twĩkale ta Haiti. Twĩkale kũndũ kũngĩ, wĩthĩawa na wĩna mota vaa, imwana syũka sithi nayo no itiwa ũu. Ũkuĩte kĩveti kyaku kĩyoswa, ũisemba ũkasika kwa mũsikalĩ. Mũsikalĩ aũkũlya aĩ na wendi, wendaa nĩka ata ĩ? Nawe mwonisye raia yonthe kana tũi maana. Ĩsyo Kenya ĩla twenda. Ng'ombe wona ata syaku mũsyĩ? Ũkethĩa mũndũ ooka athi asya vai vandũ ũtwaa ripoti. Nake mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana mwamũlo wa mũsumbĩ wa andũ ala mekũandamana na kũng'ea malĩ ya ene nthĩ mathawe maaũ ndwaĩlĩte, ĩndĩ mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kumana na kũthata na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ. Rais wetu, tafadhali, wacha kukasirika. Na wacha kusema watu ambao waliamka wakuchagua ati wapigwe risasi. Hapana. Hiyo bunduki iko na security officers wetu ni wa kusecure property and life. si ya kuua, si ni sawa sawa? Na sana hata hao wanaambiwa wapige watu risasi ni baba za watu, ni watoto wa watu, unaambiwa upige Mkenya mwenzako. Hapana, hiyo si sawa. Ikiwa ni maandamano, na niona hapa Kisii mlifanya maandamano, ikuwe ni maandamano ya amani, na our security agencies ensure hakuna mtu anadhulumu wengine. Wale watu wengi, three quarters of the people wale wamepigwa risasi na wameuliwa, hata they had nothing to do with the demonstrations. Ni wale watu, hata mtoto mwingine alipigwa risasi akiwatch TV. Watu wengi wale wameuawa hata hawakuenda kwa maandamano. Tunaacha wale wanaimba, wanaharibu watu, alafu tunapiga risasi wale hawana hatia. So tuangalie, alafu rais unasimama unasema tuongeze risasi ingine ya mguu. Jameni, hapana, hiyo si sawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbiũnĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ yu nĩmakũlya koti wa ICC kwĩka ũkunĩkĩli ikuũ sya andũ mbee wa 159 na ala maminĩte na kũtiwa nĩ thayũ na angĩ kũũmĩsw'a nĩ maovisaa ma volisi kuma mwaka mũvĩtu wa 2024 mayumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto wa kumya mwamũlo kwĩ maovisaa ma volisi kũmathanga maaũ ene nthĩ ala meũkonanw'a na ithokoo, vala maweta kana ũneeni ũũ nũtonya kũmanenga volisi mwanya wa kũmoa ene nthĩ. Angelina Mose na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, makundi aa nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto na ũla wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kũmenda maovisaa ma volisi kũmatha na isasi ene nthĩ ala makuete ithokoo kana kwananga mali ya mwene nthĩ. Saba Saba, mwezi huu, mwaka huu, kuna watu 32 waliuawa. Sasa nataka kumuuliza rais, unataka kuongoza viwete? Kama unataka kuongoza viwete, wewe sasa enda kwa ile community ya physically handicapped people, ukuwe president. Sisi hatutaki mtu rais ambaye anaongoza viwete. Huwezi kusema ati unakamata watu, huwezi kusema watu wapigwe risasi na wewe ni rais. Your work is to protect the public. Ukiona mtu amefanya makosa, mkamate. Wale walichoma police station, hatuoni kama wameshikwa. Wale walichoma mahakama, hatuoni kama wameshikwa. Lakini wale wamefanya maandamano, wamepigwa risasi. Most of them were peaceful. Mimi nimekuwa maandamano zote, Nairobi na Mombasa, sijagusa kitu ya mtu. Nĩmakũweta kana mwamũlo ta ũũ nĩ wa kũmanenga maovisaa ma volisi mwanya wa kũmaũmĩsya na kũmoaa ene nthĩ, vala yu makũlya mũvĩa wa koti wa ICC kũĩkĩĩthya kana nĩweekie ũkunĩkĩli wa kwĩana na kũthũima ikw'ũ sya andũ 159 na ala malivotĩtwe kwĩthĩwa makwie kwa kũathangwa nĩ volisi kana kũũmĩw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka mĩatĩanĩo. Ama hilo tamko la rais ambalo amelisema sio sawa, si haina uzito, hawa vijana wanafaa kukuwa shot and killed. Labda kuweza kuchangamsha akili tu, ikiwa waizi ama waharibifu wa mali wanafaa kukuwa shot and crippled kwa miguu, ina maana pia katika uongozi wetu kuna viongozi ambao pia kazi na uadilifu wao uko in question. Hence, hata wao pia waanze kukua shot and crippled, kwa sababu tumesema kwamba waharibifu wa mali na waizi pia hapo katika uongozi wetu, wapo viongozi ambao wametufail, na ukiangalia takwimu zao, ukienda kuevaluate projects implementation ya budgets ambazo wameweza kuwekewa, they are not tallying, there is no justification. Na ukiangalia pia Auditor General's report, pia vile vile mambo hayaendi sawa. Yu makundi aa nĩmathingĩlĩĩla kana ve na vata wa ndongoi na silikalĩ kwa vamwe kũmethukĩĩsya amũika na kũthĩnĩkĩa mavata moo vandũ va kwĩkũna kĩthũi na kũmatĩsya ene nthĩ kwĩsĩla ũneeni woo. 115 people plus wamekufa. Wale injuries, watu 1000 plus. Arrest, 179. Enforced disappearance, 15. Sexual violence report imekuwa nyingi sana. That is not, you know, Kenya requires healing and reconciliation. Kenya does not require chest thumping. Hii kitu inafanyika sasa ni chest thumping, amesema mtadu. Haya, tutadu hiyo kitu unataka. We want justice served, isikuwe justice delayed. Na pia vile vile, while they ask for this, Let them not be met with forces zenye ni resistance za enough is enough and shoot to kill or shoot to cripple orders from our leaders. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũmwe asya, Mũtongoi TV nĩ mũtongoi patũ nĩ vaa Kahawa Sukari, atongoi asu ma IEBC ndiũmekĩie nyeti aseo. Nayo Gen Z siũngamie maandamano nũndũ yu nĩ kũthũku nĩmekũatha. Ũsu nĩ woni wa Pato Mũtongoi. Ũngĩ akasya, Mheshimiwa, wacha kutetea serikali, mbona uongelelei watoto ambao waliuawa? Imagine mtoto akiwa kwa nyumba na mamake wakiwatch TV. Hiyo si makosa ama? Ndanaweta nĩwe ũkũkuma ngalĩko sya vaso na kũendeea kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ yonthe, na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana koti mũnene wa Makueni Law Court, ũla wĩ Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwaumya mwolooto kwa kambuni wa kũũngamĩa mauta wa Kenya Pipeline kũĩva silingi bilioni 3.8 ene nthĩ ala makwatie wasyo mũtambo wa mauta watembũka na mauta kũnyaĩĩka kĩsionĩ kya Thange, Kibwezi East. Nĩ ĩkoani ĩla ĩtwĩe vo kwa ilungu ya myaka 10 kuma kĩko kĩĩ kyeethĩwa, na vala savalĩ ya ũmantha aki yeekĩwa ngithĩlo mbingĩlonĩ sya koti wa Makueni, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũelesya. Asili atatũ ma makoani ala nĩ Justice Christine Ochieng, Teresia Murigi na Annet Nyakuri nĩmaumie ũtwi ũla nĩ ũvuvũkyo mũnene kwa ene nthĩ ala meethĩile mĩisyonĩ ĩla yaetiwe nĩ mĩveleki ya mauta wa kambuni wa KPC kũtembũka na kũvulana na kĩw'ũ kya ũsĩ wa Thange, na vala ũtalo wa ene nthĩ 3,075 mekwĩkwatĩw'a kũĩva. Mwolooto wĩkũsĩĩa kambuni ũndũ ĩva kĩmanza kya silingi bilioni 3.8 kũĩvĩa mwene nthĩ. Detailed incident investigation, that report revealed the impact of the oil spillage as including detrimental effects on human health, livestock, water, soil, plants, and livelihoods. The findings in the initial report by the multi-sectoral team was confirmed by subsequent reports done on the oil spill at the instance of the respondents. In regard to violation of human rights to a healthy and safe environment, the expert evidence given by Dr. Mublisi Swaro and Dr. Kowino clearly demonstrated that the petitioners suffered a wide range of liver and renal toxicity due to the effects of the oil spill. Koti ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana aki sya ene nthĩ ma Thange na mawĩthyũlũlũko mayo nĩsyakeũkiw'e kuma yĩla ũndũ ũũ wakĩtĩkie myaka 10 mĩvĩtũku, Na ĩngĩ kambuni wa pipeline ndweanĩsya kĩla ũvanĩĩwe kũĩkĩĩthya kana mathayũ ma ene nthĩ nĩmasũvĩwa. Articles 5 and 7 of the Universal Declaration of Human Rights and the International Covenant on Civil and Political Rights, respectively, provides that no one shall be subjected to torture, to cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. And the aim of these two articles is to protect both the dignity and the physical and mental integrity of the individual. And from the evidence of the petitioners, it is clear that the first respondent's actions of failing to consistently supply them with water when all their water sources had been contaminated with hydrocarbons caused them physical and mental anguish, violating their rights under Article 29 of the Constitution. Koti ũũ nĩwaumya mwamũlo kambuni wa KPC kũĩva mũvĩa wa NEMA milioni 900 sya kũtũngĩĩa wanangĩko wa kĩmawĩthyũlũlũko, na vala mũvĩa ũũ ũkwĩkwatw'a kũtũnga livoti nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei ĩtatũ kũelesya ũndũ ĩseso yĩĩ yĩendeeye. It's evident that there was petroleum in the river, in the surface and borehole water, which was being used for domestic purposes. In addition, there was evidence of hydrocarbons in the soils and crops, which affected the crops, health and livelihoods of the residents. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana DCC wa Mũmoni Mary Awino e mwamba na MCA wa wodi ĩĩ Titus Kasinga nĩmendaa asyai kũsũvĩa syana syoo sya eĩtu sub-county-nĩ ya Mũmoni Mwingi North, vala ve ũweto wa syĩko sya eĩtu kũtwawa tene ta syĩkinyĩte mũno kĩsionĩ kĩĩ. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kalatinĩ kyathĩnĩ kya ũnengwa mĩthĩnzĩo ya amanyĩw'a na alimũ, ĩla nĩ Prize Giving Day, nĩmamendaa asyai kwĩthĩwa ngũnũ na kũsũvĩa syana ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasoma nĩ kenda kwaĩlya ũnĩ woo. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũnenga syana mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kalatinĩ nĩ wodinĩ ya Mũmoni Mwingi ya ĩũlũ, DCC wa kĩsio kĩĩ nũumanĩe kwa vanene syĩko sya syana nini kũtwawa tene, vala ũmendie asyai kũsũvĩa syana syoo. Kwa sababu ni mtoto wako Mwenyezi Mungu alikupatia, usiachie mtu mwingine. Mbona mnaachia watoto wenu bodaboda kucheza cheza na watoto wenu? Mbona hamwanunulie vitu ambazo wanafaa kukuwa nazo kama wasichana za kujizuia wakati ya mwezi? Mnawaachia bodaboda ndio wanawanunulia. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe mama, bodaboda alikununulia hizo vitu? Bodaboda alikununulia hizo vitu? Mbona leo mnataka bodaboda anunulie watoto wetu hizo vitu? Alafu mwisho mnakuja hapa mnasema wawili walipotea. Walipoteaje? Wawili walipotea, walienda wapi? Tulisema wawili walipotea kwa nini? What happened? Walikufa? Nini ilifanyika? Nini? Nĩ vala yu maendie amwaitũ ndũanĩ kũkwatana na kũlika ikundinĩ no kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũtetheesya kũsomethya syana syoo. Muko navyo, kama kuna vikundi za kanisa, kama kuna vikundi za soko, kama kuna vikundi katika kijiji chenu. Si kuna vikundi ziko huko? Si kuna machama? Wangapi wako ndani ya machama huko nyumbani? Kule pesa, tuelezwe maana ya chama, tuelezwe maana ya kuchanga pesa, ili mwishowe tutakuja kujipata tuko na pesa wapi? Kwa mfuko. Hakuna kitu cha maana kama mama kuwa na pesa yake ndani ya mfuko yake. Amen? Hakuna kitu cha maana kama hiyo. Tukuwe na pesa ndani ya mfuko yetu. Mtoto atakapokuja nyumbani analia hana sabuni, chukua shilingi 20, akimbia alete sabuni, aoge, akuwe smart. Sawa sawa? Sio kungojea mzee akuje, mwambie ati Mary anataka sabuni. Na huyu mzee hajaoga siku tatu yeye mwenyewe. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Titus Kasinga, vala ũmathuthisye amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ na kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku no kenda kwaĩlya ũnĩ woo. Unaanza kuambiwa na kijana, "Wewe ni mrembo, ukiwa shule unasoma, ni hivi hivi, mnaendelea hivyo hivyo hivyo." Saa zingine unamaliza, na ukimaliza kidogo, umeanza kufahamiwa na kijana akuoe, ya, hata hujafanya chochote. Umemaliza tu form 4, unaambiwa unataka kuolewa. Wasichana wetu, mambo ya kuolewa, ukisema huku kumaliza shule, tunasemanga ni form 4. Hata wengine wanamaliza standard 8, wakati ilikuweko wanasema wamemaliza. Usikubali na mambo ya kuambiwa form 4 umemaliza shule. Sawa? Umemaliza masomo, endelea na kusoma. Na mambo ya kuambiwa wewe ni mrembo, wazungu wanasema the beautiful ones are not yet born. Bwana amemwambia, "Kaa hapa, kuna penye unaenda." Hata certificate unaenda kuchukua, unapeleka wapi? Ina Inakusaidia nini? Kaa wapi? Zaa watoto, osha nyumba, panguza nyumba, jioni ikifika, peleka punda ulete maji, urudishe. Sawa sawa? Mtoto amefika form 4. Anatembeza punda kwenda kuchukua maji. Ulikuwa unamsomesha mtoto wako kuja kwenda kuchukua maji na punda? Maũndũ makonetye kĩsomo nĩ kana ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Pauline Mwania nĩwĩkĩĩthisye ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe kana nĩwĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya kĩsomo vaa Kitui, akwathana kũminũkĩlya kwakwa kwa laboratory sukulunĩ ũũ, ũndũ ũmwe na kũmina thĩna wa kĩw'ũ. Naambĩa nĩmũtavye andũ ma Kalatine, na nũndũ wake wa kwenda kĩsomo, nũkũminũkĩlya kwaka mwako ũsu wa dining hall. Na kĩw'ũ kĩla wathana nakyo nũkũnĩie simũ nũkĩte, ambĩa nĩmaneena na MCA. Na MCA wenyu nĩwe ũkũtumisye syĩndũ isu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Sharon Ndinda no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Tiwa nesa.